Nos a hasi e di dos parti di e awe di e rekorido ku nos tabata tin. Nos tabata tin promé na AZV i awoki na SVB. I nos a haya un rondleiding topa ku e trahadónan na e fasilidat akinan ku ta na Sun Plaza i e mi por a bisa ku e ta nos a mak mei tambe selebrashon di diesinku aña aniversario di koleganan di e SVB. Bo por tuma nota di e personal ku ta trahando pa hopi aña, pasobra SVB konosé kambio desde añanan sinkuenta el a wòrdu lantá i asina el a pasa den diferente fasenan. Despues a bin tambe e fase di diesnuebe ochenta i seis di Salsa Aparte ku bo ta bisa el a haya su propio identidat. Ta zòrg pa nos grandinan por haya nan bo ta bisa nan suma pa asina yuda ku penshun. Esei tabata den e tempu ku el a kuminsá tabata pa yuda nan pa prevení tambe ku bo tin pobresa den bo komunidat i awoki e ta un derecho di nos grandinan. I último por bisa nos por konstatá ku e nos hendenan ta ta bibando mas ku edat mas halto, bo tin un proseso di enbehesimentu den nos komunidat, bo tin tambe malesanan króniko, dus esei ta e kontrario ku bo tin hendenan ku na un edat mas hóben ta haya problemanan ku nan salud pa motibu ku nan tin por ta preshon halto òf nan tin nan ta diabétiko i despues komplikashonnan ku kurason, ku long, depende di kiko ta nan sistema di bida y esey ta haci cu bo tin un tambe bo ta bisa tin cu wak con e fondo aki ta bay continua. Nos tin tambe cantidad di trahadonan cu mester paga p'e fondo ta bira cada dia menos ke men e tin un fondo cu bo tin cu garantisa su sobrevivencia cu e por keda tog a lo largo garantisa cu e ta solvable. E ta un reto, locual cu nos ta comprende, sin embargo e ta importante cu nos ciudadanonan por haya e e suma cu nan mester di dje na momento cu un persona di edad cu no ta traha mas y el a nifica asina hopi pa nos comunidad cu e por keda ricibi e suma akinan di bo ta bisa di pensioen. Y awoki tambe nos gobierno a duna na AOV 250 di reparatietoeslag, locual cu ta yuda tambe nos grandi, nos tin hopi di nos grandinan ta contento cu esaki, e lo bay aumenta den curso di e añanan, nos a inicia esaki, pero nos ta kere si cu e ta importante cu nos keda vigila e fondo aki pa asina e ta tog un fondo cu ta wordo carga y e tin un duracion mas largo pa garantisa cu nos pueblo por haci uso di dje. Ke men dura esaki ta e prome cu bo ta bisa recorido cu mi a haya akinan na e entidad aki di SVB y nos por tuma nota tambe cu nos a mira te hasta un unda cu nan tabata wara e supuestamente cu mester a wara e placa di SVB e ta un banco y pero nan a cambia e nomber cu un B chikito pa pasobra e no e ta un banco pero en realidad e no ta un banco y esei nos haya explicacion tambe di dje door di director y pero e ta importante cu e fondo aki por garantisa y tempo cu tabata tin covid door di cu bo tabata tin e solvabilidad di e fondo toch por a yuda hopi ciudadano pa nan por a haya e loonsubsidie y esaki a yuda hopi famianan akinan na Aruba y nos gobierno tambe den pasado a yegi duna su contribucion pa salvaguardia e e fondo aki y awoki bo ta mira su fruta pero mester keda mantene tambe y esaki tambe ta locual cu ta nos intencion y bueno esaki ta e prome manera mi ta bisa e prome recorido cu mi a haya akinan y nos ta sigui den contacto cu otro pa bay traha hunto pa asina nos por garantisa tambe cu pueblo especialmente nos hende grandinan esnan cu ta traha tambe na momento cu nan tin necesidad nan mester por ser scucha y nan por haya e sosten via di e fondo aki cu ta e Sociaal Verzekeringsbank.